cad a cheapan tú atá ann. Is scroll haverí téimis isteach. Let's go! Ho, tá gach rud déanta as ór. Is maithlum an scroll seo cheana féin. Woo! Cófianor. Maidin rá intaní iontacha na scoile Savra. Tá sé an am stadéir a dhéanamh agus bláthú. Diagwitch. Diagwit. Diagwit. Chemic. Tosimish or gach chemica orga. In New Taspon fi me an turgna boshti or ditch. Cad, báisteach ór. Mascamish na goko over shola hela. Ach ní cosú le thór é sin. Fan go fól agus fechi tú go lua é. Agus nuair a uíonn sé tá báisteach ór agat. Agus inis a fáistí taspáin bhí mé conas é seo a iompú ina ór. Ho. Tá cuma iontach air sin ach ligdom turgnamh ó mo gnáscail a thaispáint dit. Tusaimish. Oh my yeah. Fech sin. Ní acha mé a lehéid riamh ribh seo. An féidirlum é a hail. Ná dain tá sé fuór go crackan. Ceart galore. Go das déanta Steffi tá agat. Idzachas fisiiciúil. Scóil haver am don idzachas fisiiciúil. Tugaigh isteach. Ceart galore cluiche pella tosimish. Pell. Ho, cad é seo? Kishvel tugaigh an sas. Té. Yes. Anis ligdom iirecht a dhéanamh. Ná bíal. Ní cosú le líochróidí iad seo ar churbe taspáinní mé dit. Seo pell fear imríimiis a ghuina. Ach níl sé ór, ceart galore. Anis imríimiis kisfel. Is malum de líróid ciorglach aisteach, chónála. Buntatnavas. Ceacht Alina. Ceart galore daltaí na scoile Savra. Am chuna bheith cruthachach. Fáilte go rang Alina. Is brálum Aline. Mish a freisin. Ó ceart galore tusaimish. Tom chun mo bhéir a féintáil ór, stíl na scoile Savra ceart. Tom ag curma ver amach is seo de ór, sin so, nacha? Ban go bheice tú mo smuoineh fianóir. Ceart galore té agus cruthí rudínta tá uair agat. Tá uair agam freisin. Let's go! Dús caithmid é a chrutha go maith.
Ceart golóir taspáin dom de héithir bháistúla. Búil le mo bhéir le clocha óir nach bhfuil sé álan. Anis féach mo bhéir péintáilta óir. Díreach cosúlamsa. Féach mo bhéir le cuma léich sorléich. Wú có úthúil agus cruthach Steffi sinna. Ó, go raibh má agat. Ho, Am lón. feici mé thu ag an lón. Okay. Fáilsa go dtí an ceantín óir, cad is féidir lum a all dit iniu? An féidir lum burger óir le scalóga, guilty óir agus téiscnó óir a áil le do hill. Mar an ggéine. Misha freshen, misha freshen. Agus téiscnó óir. An bhfuil de bhí go léir déanta as óir. Se Steffi céir go bhaith leat? An féidir lum úl óir a áil le do hill. Cínsa Steph. Ew. Tá is agat, tá mé go má in áíire go raibh má agat. By an clash seo epicúil. Hey a ghuine, níl aon rud le déanamh agam, an féidir lum do leat. Se cinsa tugstíochán. Nahar, Bané. Tá bron ní rá ann ach maga. Ceart go leor maram thu ach ná déan é a ríis le do hill. Tá bí a fear agam. Bí a fear, cad atá a gceist agat? Lig dum a haspáint dit. Déadpá tríal a bhaint is má tá tú ag irí. Blasta. Ban tatnamh as de bhéile. Fóinolíocht. Tosíimiis or geacht fóinolíochta. Cad atá á dhéanamh agat? Ceart go leor páistí aber in mo dhé a bhí. Cé Dave. Day. Fi. Cad atá ceart Steffi? Nach bhfuil do gramán litrach ór agat, tógé. Go raibh má agat é. Lán ai, ha I ó. A bí céad é, fi ghai é. Ó P. Cé a rinne é seo? Ní mise bhí ann galam thusaí siad é. Steffi, ba bhá leis an bríomhide tú a eáil, anis. Dó cinsa. Tar an seo Steffi. Diadit a phríomhide. Diadit, chula mé a lán rudí iontacha fút ó na múnsóirí, agus hasdaí uam a éirí an smuoinó fá ar fannach linn. Ba bhrálam fannacht ach tá mo héal féin ag testáil uam. Ó dála an scéal tá criméal uafásach ort, sláán go fóil. In nóíra, Excuse me? Is brálam mo héal, mo scoil, mo cháirde. Ó obair bhaia, caithfí mé imach.
bíalan bheag. Tá ochras beag arm. Tugmid gran bia an seo. Simúl. Cén taobh neamh gná ach álan. Féach sin. Hey, tá mé an seo. Tá brón arm. Ní féidir lom a chreidún go bhfuil an cócara ina chodla agus ag obair, gabhma leiscéal a chalín. Cad é an bhfuil tú a chola, dúsí tá or géad chustaméir agan. Mim, tá an bíalan bheag seo áhrasach, mar sin tám chun an bíalan seo a inniucha. Dúsí, Eva. A dhiamh datha tá or géad chustaméir agan, cad a dhéanam, té. Diagrit, fáilsa go dtí ar mílan bheag balún in séidsa is mise datha agus ba mé ag freastal airt inniu. Ceart golóir. Ba wahlam tosta le hiva agus is spíní le do huil. Agus sicín agus glasrí. Agus borgara, práta agus sóid. Wahlaat ein rud den bhil seog. Ó, cinnta, ba an tuachtar rialta agam, agus té liva le do huil. Rawa iontach. Seo or Nordú, Eva. Cad é, seo, ní éróí lom in am. Céim chéim. Nábí buartha, ba sé ceart golóir. Ní bheith. Eva, déanamish an álu simply bláhanna agus cuinla. Ceart golóir fad is a choiríonn sé. Bulla blá go máil ar an unanálu. Agus sé amach cuinil go ré ar an asanálu. Cuireann technicí análatha suúgnas ar dinsan agus do chorp ionas gur féidir leat déileáil le cásanna stris. Go raibh má agat dáise, nág mór dáise. Tám chun cócarachta. Uv is fíní agus tósta. Go raibh má agat. Tá bí a ré. Ag teach. Blasta golóir. Tá an tseirbhís anmha an seo. Tá dúrdú ag teach. An tatnamh as the bhéile. Go raibh má agat. Bulla blasta. Cad as bhfuil an bhí seo déanta? Conas a ihe mé é seo fiú? Seo an bia balún is fearr sa bhaile, mar sin ba an tatnamh as a glunne úsal. Ní ibrion sé. Tá cuilóg ar mo fláta. Tá cuilóg am. Tá cuilóg ar mo bhia. Cá bhfuil, An sin, féach. gan feib. Imi leat. Tá brón arm faoi sin, ní thorlóí sé arís. Déanamish rátáil ar rialú lunatí. Tá rialú lunatí tábhachta mar is féidir le fetidí agus andathe beaga de bhí a bhile agus an bíalan a dhéanamh sala. Caithfidh siad é a eabhsú. Tosíimiis ar an daramíos burgara práta agus sóid éisca. Agus se is málam éisteach le ceol agus mé ag cócara. Furfa. Cad é an bula seo?
Tinna. Níl an tinna sa Ishan seo fír, cruthíú é ag úsáid graficí agus beochanna fan sábháilte. Dasha, coward. Cad é an bula sin? Oh, a dhéhol. Cad atá ag tarlú? Sucrí síos, Ava, sucrói mé é seo. Oh, a dhéhol. Déanta, ba chóirdit a bheith níos cuaramach an céadúir eile. Lean rialacha sábháilteachta, tá sé tábhachtach iad a leanúnt agus fannacht sábháilte. Andonna, tá sábháilteach dót an tábhachtach I mílan. Cílíonn sé a bheith cuaramach ionas nach dosóid tinsa agus fis a bheith agad cad atá le déanamh má thosaíonn siad. Tá fiabhsú ag teastáil ón mílan seo. Tá an bí a ré. An catnamh as na bhéile. Go raibh maith agat. Cad é seo? Fan bumachta amháin. Tá gach rud faoi smach. Whoa! Cad? An práta is blasta a rinne san air. Ceart galore. Tá cáiliacht bia thar a bheith tábhachtach I míleanna ar a trí phríomhchúis, fannach sláinsú agus láidir seachas fátan na buil agus cumádan sé de bhí blasta. Níl cáiliacht an bhí go maith. Té arás. Céim fá a bhfuil tú chun cabha sin? Dé lámhí mé leis seo. Tá brón orm a ígéal ní tharlóidh sé seo a rís. Is fearr nach darlóid. Déanais rátáil ar an atmosfér, is é an tatmosfér an mothú nó an giúmar a thugann an bhíalan dá custaméirí. Ní maith. Tá súil agam go ndéanann sé seo or gustaméir sásta. Tá an príomhbhéile déanta. Si cín le glasrí. Go raibh maith agat. Dasha. Cad é sin, níor ordaíú é seo. Is mulla é seo ónar mílan dar ní. Ó bhó smaoinemh iontach. Cad, níor ordaí mé é seo. Is mulla é seo ón bócara. Tá sé sin an deas, go raibh maith agat. Tá brón orm as a míchaí thuúlach. Tá francach I mo chiseán, ban amach é a níos díra. Tá anbhrón orm. Seo crói mé gach rud. Truscán, donna. Tá súil agam gur bé seo an millseog is fearrtá agat, Ava. Céin cur I láthair álan. Ní acha mé cur láthair mar seo riamh ribh seo. Iontach. Faye. Or bhfuil sé imethe? Deireadh.
bistra seo is tubaiste é. Ó, chéanta, díach é seo a bhí uam. A fáistí, cuimhní I gcónaí cabhrú lena chéile agus lean na rialacha sábháilteachta. Má haon rud éigen míthart, fan sucr agus ibrií le chéile mar irin.